Уважаемые дамы и господа, мы благодарны вам за то, что вы решили провести этот вечер вместе с нами. Огромная просьба на время спектакля отключить средства мобильной связи. Приятного вам вечера. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Беҙ һеҙҙе үҙебеҙҙең залыбыҙҙа күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Спектакль алдынан кеҫә телефондарығыҙҙы һүндереп тороуығыҙҙы үтенәбеҙ. Ялығыҙ күңелле үтһен. Күбәләкле гөл баҡсаға күмелгән ерҙә бер бәләкәй генә өйҙә Рози исемле ҡыҙыҡай йәшәгән. Ул әсәһе менән генә торған. Улар йөн иләп, ойоҡбаштар бәйләп, үҙ көндәрен күргәндәр. Берҙән-бер көндө Розиның әсәһе бик ҡаты ауырып киткән. Һәм Рози бөтөнләй яңғыҙ ҡалған. Мәрхәмәтле күршеләре уға үҙҙәрендә ҡалырға тәҡдим иткән. Әммә Рози атаһын эҙләп донъя буйлап сығып киткән. Батыр йөрәкле, ҡыйыу ҡыҙ юлда һәрбер осраған йән эйәһенә ярҙам итергә теләгән. Аяғын ауырттырған терпегә, үрмәксе ауына эләгеп торған себенде лә ысҡындырған. Ә иң ҙур ярҙамы бәләкәй генә балыҡҡа тейгән. Ул яр буйында тыпырсынып ятҡан. Рози уны һыуға ебәргән. Бына ул диңгеҙ ярына барып еткән. Диңгеҙ шул тиклем матур. Диңгеҙ тулҡындары аҫтында ҡояш нурҙары уйнай. Ә диңгеҙ зәп-зәңгәр. Алло, Дамир Тәүләтович, эйе, һаумыһығыҙ. Таныным, әлбиттә, таныным. Эйе. Аллаға шөкөр. Кемде? Портновты? Әлбиттә беләм, уны кем белмәй ул. Эйе, эйе. Ул ла нимә булған? О, белмәйем, Дамир Тәүләтович, ундай эште алып сығыуы бик ауыр булыр ул. Эйе, эйе. Юҡ, Дамир Тәүләтович. Күпме? Ярай. Мин риза. Ниңә улай килеп сыҡты? Ни өсөн мин шундай хәлгә ҡалдым? Шул тиклем ҙур яза алыр өсөн ниндәй гонаһ ҡылдым? Нисә йыл йәшәгән, үҙемде бәхетле итеп тойған был ҡалала хәҙер бер генә һыйыныр урыным да юҡ. Сәғәттәр үтә тора, ә көндәремдең ҡәҙере лә, тәме лә юҡ. Иртәләрҙән дә бер нәмә көтмәйем. Ә төндәре нисек уйҙарымды ҡыуырға белмәй аҙапланам. Иреккә сығырға ашҡындым. Ә хәҙер тимер сыбыҡ менән уратып алынған төрмәгә ҡабаттан инеп йәшеренгем килә. Унда исмаһам хыял менән йәшәргә була ине. Дилбәр, тормош гел шулай ғына булып тормаҫ. Айҙың 14 көнө ҡараңғы булһа, 14-е яҡты була ти торғайны. Настя, төрмәлә шәхрәтем. Ҡайҙа? Ҡайҙа һуң ул һинең айыңдың яҡты көндәре? Настя, ҡайҙа? Уважаемые гости, мы начинаем наш отчетный концерт, посвященный ко Дню защитника Отечества. И метели вьюга не успели проститься, а на небе хрустально зазвенит тишина, и потянутся с юга перелетные птицы, и немного печально улыбнется весна. Ты вернешься домой по знакомой тропе из неведомой дали. Ты вернешься домой, и откроется дверь, и заплачет отец. Ты вернешься домой, и расскажут тебе, как любили и ждали. И что только сейчас дождались наконец. И поманит дорога, и захочется верить, что тоска и тревога все кончается там, где распахнуты окна и не заперты двери, где грехи и ошибки, все прощается нам. Ты вернешься домой по знакомой тропе из неведомой дали. Ты вернешься домой, и откроется дверь, и заплачет отец. Ты вернешься домой, и расскажут тебе, как любили и ждали. И что только сейчас дождались наконец. Уважаемые гости, мы продолжаем наш концерт. Следующая наша выступающая Анастасия Валитова. Она прочтет нам знаменитое письмо Татьяны из романа Евгения Онегин Александра Сергеевича Пушкина. Я к вам пишу. Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда. Когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить и потом все думать, думать об одном и день и ночь до новой встречи. Но говорят, вы нелюдим. В глуши в деревне все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас? В глуши забытого селенья я никогда б не знала б вас, не знала б горького мучения, души неопытной волнения, смирив со временем, как знать? По сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Нет никого на свете. Другой. Мать. Нет никого на свете. Алма баҡсаһында йөрөйөм икән тим. Тирә-яғым тулы алмағас. Күптәр. Шунан бер алмағас янында туҡтаным. Иң осонда биш кенә алма эленеп тора икән тим. Үреләм, үреләм, ала алмайым. Шунан тотоп һелкетәм алмағасты. Бер мәл алмалар тыпырлашып ергә килеп төштөләр ҙә минең балаларыма әйләнделәр. Артур, Ангелина, Руслан, Диана, Алина. Эй, ҡосаҡлайым икән тим балаларымды. Эй, арҡаларынан һөйәм. Минең шатлығымдың сиге юҡ. Шундай төш бит, шундай төш. Үлеп һағындым балаларымды. Настя, ышанаһыңмы, юҡмы? Мин балаларымды ошо 2 йыл эсендә бер тапҡыр ҙа төштә күргәнем булманы. Һин миңә был хаҡта әйтмәнең. Мин һәр ваҡыт бер үк төш күрәм. Меңдәрсә уттар менән емелдәгән төнгө ҡалала машинала елдерәм имеш. Тәҙрәләрен асам. Ел сәстәремде туҙрата. Һәм мин ҡыҙыл күлдәктә. Ҡыҙыл күлдәктә? Эйе. Суд барғанда мин ҡыҙыл күлдәктә инем. Китеп барам, китеп барам. Ә ҡалала шау-шыу. Ниндәйҙер байрам бара. Мин шул тиклем машинанан сығып, кешеләргә ҡушылып байрам иткем килә. Тик ниңәлер сыға алмайым. Еләм дә еләм. Бына бер саҡ шау-шыулы ҡала тына. Мин ҡап-ҡараңғы юлға килеп сығам. Һәм шул саҡ ҡапыл китәм. Эй, Дилбәркәйем, төштө улай нисек юрайһың бит? Яҡшыға юра. Ана, өләсәйем әйтә торғайны, утҡа һөйлә тип. Утҡа һөйлә. Барыһы ла һәйбәт буласаҡ. Настя, ниңә улай килеп сыҡты? Мин бит төрмәгә ултырырға тейеш түгел инем. Шартлы срок бирерҙәр тип кенә уйлағайным. Ә улар судҡа журналистарҙы саҡырҙылар ҙа, күрһәтмәс процесс яһап, 2 йыл сәпәнеләр. Һәм тағы был төш. Тағы был төш. Ниңәлер күңелем дөрөҫ түгел. Ҡуй әле, ҡуй, Дилбәр. Бына, бына күр ҙә тор, мине алдан сығарасаҡтар. Тормош гел генә шулай тормаҫ. Айҙың 14 көнө ҡараңғы булһа, 14-е яҡты була. Күбәләкле гөл баҡсаға күмелгән ерҙә бәләкәй генә өйҙә әсәһе менән генә Рози исемле ҡыҙыҡай йәшәгән. Улар бик бәхетле булғандар. Әммә берҙән-бер көндө Розиның әсәһе бик ҡаты ауырып киткән. Һәм Рози бөтөнләй яңғыҙ ҡалған. Мәрхәмәтле күршеләре Розиға үҙҙәрендә ҡалырға тәҡдим иткән. Әммә батыр йөрәкле, ҡыйыу ҡыҙ донъя буйлап атаһын эҙләп сығып киткән. Юлда ул һәр бер осраған йән эйәһенә ярҙам итергә теләгән. Аяғын ауырттырған терпене ояһына апарып ҡуйған. Үрмәксе ауына эләккән себенде лә ысҡындырған. Ә иң ҙур ярҙамы балыҡҡа тейгән. Ул Ул яр буйында тыпырсынып тонсоға йығып ятҡан. Рози уны һыуға ебәргән. Бына был изгелектәре Розиға икеләтә әйләнеп ҡайтҡан. Бына ниһайәт Рози диңгеҙ ярына барып еткән. Диңгеҙ шул тиклем матур. Унда төрлө-төрлө балыҡтар емелдәшеп һикерешәләр. Диңгеҙ тулҡындарында ҡояш нурҙары уйнай. Әммә Рози ярһып илап ебәргән. Сөнки ул диңгеҙҙе йөҙөп сыға алмаған. Ә диңгеҙ сәп-сәңгәр. Йә, йә, тиҙ, тиҙ. Йә. Шунан Розиға теге бәләкәй генә балыҡ ярҙамға килгән. Ул үҙенең дуҫын, утрау кеүек ҙур балыҡты, китты саҡырған. Рози китҡа ултырып, диңгеҙ буйлап йөҙөп киткән. Юлда уларҙы төрлө-төрлө балыҡтар оҙата барған. Ҡояш нурҙары тулҡындарҙа емелдәшә. Розиға бик күңелле булған. Һәм ниһайәт бына улар диңгеҙҙең икенсе ярына барып еткәндәр. Ә унда уларҙы түҙемһеҙлек менән аталар көтөп торған. Аталар көтөп торған. Уважаемый суд, судебный процесс по уголовному делу в отношении моего подзащитного Портнова Алексея Николаевича по статье 264 Уголовного кодекса Российской Федерации, части 1. Нарушение лицом правила дорожного движения, повлекшее по неосторожности причинение тяжкого вреда здоровью человека. Алексей, управляя личным автомобилем во дворе перед домом по улице Гражданская, дом 16, совершил наезд на несовершеннолетнюю Екатерину Соколову, 11 лет. Девочка получила телесные повреждения и сейчас находится на стационарном лечении. Есть несколько показаний свидетелей о нетрезвом состоянии моего подзащитного. Якобы после наезда он еле вышел из машины и покинул место ДТП. Но это напрасные обвинения. Употребление спиртного произошло после наезда. Мой подзащитный в состоянии аффекта выбежал из машины, добежал до ближайшего магазина и употребил алкогольный напиток. Но я хочу рассказать не про эти факты, а донести до суда истинную версию случившегося. Потерпевшая Екатерина Соколова была удочерена гражданкой Ралиной Дамировой из детского дома инвалидов 3 месяца назад. У девочки имелись врожденные психические расстройства. Она была легко возбудима, остро реагировала на окружающий мир, испытывала приступы страха. Почему же нам не рассмотреть версию о возможной попытке суицида ребенка? Именно эту версию подтверждает и мой подзащитный. Алексей свидетельствует, что девочка дождалась у бордюра приближения машины и сама бросилась под автомобиль. И, наконец, Заключение повторной судебной медицинской экспертизы также подтвердило вероятность суицида. Уважаемый суд, прошу вас считать истинной причиной случившейся трагедии попытку суицида потерпевшей. Водитель не имел ни малейшей возможности предотвратить наезд. Это дает полное право признать его невиновным, освобождает от возмещения материального и морального ущерба родственникам потерпевшей. Суд постановил закрыть уголовное дело в отношении гражданина Портнова Алексея Николаевича и освободить его в зале судебного заседания. Мине төрмәнән өс айға алдараҡ сығарҙылар. Был көтөлмәгән шатлыҡты шылтыратып әйтергә уйлағайным. Һөйөнсө булһын тип уйлап туҡтап ҡалдым. Тәүҙә поезда, унан автобуста, юлда үткәргән 2 көн ярым ваҡыт әллә артыҡ ашҡынғанға күрә бөткөһөҙ оҙаҡ тойолдо. Ниһайәт ҡалаға килеп ингәнемдә түҙемлегем өҙөлөрҙәй тартылған ҡыл ине. Бында бер нәмә лә үҙгәрмәгән. Мине алып киткәндә лә ошо бәпембәләр сәскә атып ҡалғайны. Июнь башы ине. Йәшел газондарҙа һап-һары бәпембәләр сәскә атҡайны. Шул саҡ газон сапҡыс менән сәскәләрҙе ҡырып йөрөгәндәрен күреп, һиҫкәнеп ҡуйғайным. Әле тағы шулай. Ике ир тырылдатып газон саба. Ниңәлер был күренеш йөрәгемә шырау булып ҡаҙалды. Хәүефләнеүемде ҡыуырға тырышып тиҙерәк өйөмә ашыҡтым. Ҡабаланып ишек ҡыңғырауына баҫтым. Яуап булманы. Ошо матур ял көнөндә өйҙә ултырмай бит инде улар. Баҡсалаларҙыр. Кеҫәмдән асҡыс сығарҙым. Яраманы. Бөтөнләй икенсе йоҙаҡ ине. Йүнлегә түгел, тип йөрәгем йәнә һыҡрап ҡуйҙы. Асҡыс алыштырыу. Яҙыҡ түгел инде, тине аҡыл. Подъезд алдына сыҡтым. Машина килеп туҡтаны. Унан Харис сыҡты. Ул өлтөрәп барып икенсе яҡтағы ишектән йәш, сибәр ҡатынға сығырға ярҙам итте. Улар ул артҡы ишектән сыуылдашып малайҙар күренде. Дилбәр? Тауышында сикһеҙ аптырау ишетелде. Ҡыуаныс юҡ ине. Атайҙарының хәүефле тауышын шәйләп малайҙар ике яҡтан теге ҡатынға барып һарылды. Балаларҙың күңелен йәрәхәтләмә. Әҙәмсә айырылышайыҡ. Айырылышайыҡ. Иртәгә офисҡа кил. Шунда бөтәһен дә матурлап һөйләшербеҙ. Харис. Туҡта. Мин бер нәмә лә аңламайым. Харис! Балаларҙы йәллә. Улар саҡ тынысланды. Яңы әсәйҙәренә бауыр баҫты. Яңы әсәйҙәренә? Эйе, Дилбәр. Яңы әсәйҙәре. Минең яңы ҡатыным бар. Яңы бәләкәй генә өйҙә йәшәгәндәр. Улар бик бәхетле булғандар. Йөн иләп, ойоҡбаштар бәйләп, үҙ көндәрен күргәндәр. Бына берҙән-бер көндө Розиның әсәһе бик ҡаты ауырып киткән. Һәм Рози бөтөнләй яңғыҙ ҡалған. Мәрхәмәтле күршеләре Розиға үҙҙәрендә ҡалырға теләгән. Әммә Рози донъя буйлап атаһын эҙләп сығып киткән. Батыр йөрәкле ҡыйыу ҡыҙ юлда осраған һәр бер йән эйәһенә ярҙам иткән. Аяғына ауырттырып, өйөнә ҡайта алмаған терпене ояһына апарып ҡуйған. Үрмәксе ауына эләккән себенде лә ысҡындырған. Ә иң ҙур ярҙамы яр буйында тыпырсынып ятҡан балыҡҡа тейгән. Ул уны һыуға ебәргән. Был изгелектәр Розиға икеләтә әйләнеп ҡайтҡан. Бына ниһайәт ул диңгеҙ ярына барып еткән. Диңгеҙ шул тиклем матур. Ҡояш нурҙары тулҡындарҙа уйнай. Әммә Рози ярһып илап ебәргән. Сөнки ул диңгеҙҙе йөҙөп сыға алмаған. Ә диңгеҙ зәп-зәңгәр. Денис, был шунан уға, шунан уға ярҙамға теге бәләкәй генә балыҡ килгән. Ул үҙенең дуҫын Китты саҡырған. Рози китҡа ултырған да диңгеҙ буйлап йөҙөп киткән. Юлда уларҙы төрлө-төрлө балыҡтар оҙата барған. Диңгеҙ тулҡындарында ҡояш нурҙары уйнай. Бына ниһайәт улар ярҙың икенсе яғына барып еткәндәр. Һәм унда уны түҙемһеҙлек менән атаһы көтөп торған. Атаһы көтөп торған. Так и будем сидеть? Да. У меня время закончилось. Туҡта. Китмә. Ултырып тор әле минең менән. Мин һиңә түләйем. Әйҙә улайһа. Бейе, малай. Миңә күңелле булды. Шул кәрәк, аңладың? Шул кәрәк. Ә күңелле булыр өсөн нимә кәрәк, ә? Аҡса кәрәк. Аҡса күберәк булған һайын күңеллерәк. Беҙҙең бит һөнәрҙәр оҡшаған. Мин адвокат. Ә һин? Һин һатылып аҡса эшләйһең. Мин дә һатылып аҡса эшләйем. Бөтәбеҙ ҙә һатылып аҡса эшләйбеҙ. Судья, прокурор, следователь. Аҡса күберәк булған һайын беҙгә күңеллерәк. Аңлайһыңмы? Аҡса, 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 аҡса! Беҙ ҙә йөрөгәнбеҙ икән һинең менән, Дилбәр. Эш ҡыуарбыҙ тип. Һуң таянысһыҙ ниһеҙ, нисек эш башларға баҙнат иткәнбеҙҙер, ә? Ике ыштанһыҙ. Минең ҡайным, Рәсименең атаһы. Эшҡыуарлыҡты үҫтереү өлкәһендә эшләгән ҙур түрә. Төҙөлөшкә ел бүлә торған ерҙә бер ағалары. Төҙөлөш менән тәьмин итә торған ерҙә икенсе ағалары. Хатта миграция мәсьәләләре буйынса үҙ кешеләре. Арзан эштеләр. Бына бизнесты нисек ойошторорға кәрәк икән. Ә беҙ һөйләй китһәң күп инде ул. Бизнес ҡанундары ҡаты булһа ла үҙенә күрә бер ижад. Харис. Ә беҙҙең балалар. Хәтереңдәме, Дилбәр? Бизнесҡа тотонорға тәүәккәлләгәндә балаларыбыҙҙы сит илдә уҡытырбыҙ. Улар алдында бөтә донъя асыҡ була тигән хыялдан башлағайныҡ. Хәтереңдәме? Тик ул саҡта был хыял шул тиклем алыҫ баш итмәҫ ине, хатта үҙебеҙ ҙә ышанманыҡ. Бына әле минең шундай мөмкинселегем бар. Эйе, бар, Дилбәр. Һуң беҙ бит балаларға нисек яҡшы шунан сығып ишетергә тейешбеҙ, шулай бит? Шуға күрә әйҙә, йөрәк менән түгел, ә аҡыл менән эш итәйек. Һинең хис-тойғоларыңды мин аңлайым. Аңлайым. Эйе, аңлайым. Балалар һиңә кәрәк. Тик һин уларға кәрәкме, Дилбәр? Юҡ, әйҙә бына, бына асыҡтан-асыҡ һөйләшәйек әле. Юҡ, электә бит һинең уларға әллә ни ваҡытың булмай торғайны. Башта ауыр тупрағы еңел булһын, әсәйем ҡарашты. Уны бала ҡараусыны ялланыҡ. Мине, мине бала ҡарамауҙа бик әтәй. Дилбәр, Дилбәр, әйҙә асыҡтан-асыҡ һөйләшәйек, ә? Юҡ, дөрөҫөн генә әйткәндә бит һин ғөмүмән уларҙы табырға ла теләмәнең. Аллаға шөкөр, Иҙрис тыуҙы. Һуң Сәлихкә ауырға ҡалғас, уны ҡалдырайыҡ тип мин һиңә күпме инәтем, ә? Юҡ, Дилбәр. Юҡ, һин бит уларҙы күкрәк һөтөң менән дә имеҙмәнең, ә, Дилбәр? Был бизнес, тормош ҡанундары. Мине ҡотҡарға теләү, былар барыбер, юҡ, былар барыбер һине әсә булараҡ аҡламай, Дилбәр. Минең өсөн төрмәгә башыңды тыҡ тип, мин бит һинән һораманым, Дилбәр. Үҙең, үҙең тәҡдим иттең. Ә һуңынан һине ике бәләкәй бала сәбәп төрмәгә ябып ҡуйҙар тип беҙ бит һис тә уйламаныҡ. Юҡ, суд системаһы һине башҡаларҙы ҡурҡытыр өсөн миҫал итеп һайлаған кем уйлаған, Дилбәр? Ул 2 йыл артыҡлыҡ күп. Йәшермәйем, һине онотоу еңел булманы. Балаларға ла, миңә лә. Йоҡо төндәр, күҙ йәштәре. Бер нисә йылдан ни ҙә уларға кәрәкмәй. Балалар бит инде улар. Башта илай-илай ҙа, унан берәй уйынсыҡ күрә лә, шунда әүрәй ҙә китә. Дилбәр, ни? Мин әле белешеп йөрөйөм. Ун йәштән уларҙы сит илдәге махсус колледжға уҡырға бирергә була. Унда тәрбиәләнгән балалар донъяның иң бай, күренекле кешеләре менән аралашасаҡ. Тик үҙең беләһең, Дилбәр. Унда эләгер өсөн балаларҙың нәҫел-нәсәбе пак булырға тейеш. Ә һин? Ғәфү ит мине. Ғәфү ит мине, Дилбәр. Дилбәр. Беҙҙең бер нимә лә килеп сыҡмаясаҡ. Әҙәпсә генә айырылышайыҡ. Мин һине таларға йыйынмайым. Үҙеңә тейешлеһен алырһың. Миңә һин тейеш. Миңә балалар тейеш. Минең һағынып ҡайтҡан ғаиләм тейеш. Рәсимә ауырлы. Мин яратам уны. Мөхәббәттең нимә икәнен мин Рәсимәне осратҡас ҡына аңланым. Ә мин бит һине балаларҙан да өҫтөн ҡуйып йәшәнем. Һине ултыртып ҡуймаһындар тип ҡурҡып, үҙемде, башымды төрмәгә алып барып тыҡтым. Шул ғына ғәйеп өсөн ике бәләкәй баланы әсәйһеҙ ҡалдырмайҙар бит инде тип, минеңсә, йәшәргә күндерҙем һине. Минеңсә, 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 минең Беҙ гел һинеңсә эшләнек, һинеңсә йәшәнек, һинеңсә уйланыҡ. Мин ныҡ көслө инем, Дилбәр. Йәшермәйем. Мин төрмәгә эләгеүҙән ҡурҡтым. Һин бөтә ғәйепте үҙ өҫтөңә алдың. Тик һин быны минең өсөн түгел, ә үҙең өсөн эшләнең. Йәнәһе күр, мин ниндәй көслө. Маһайыу, маҡтаныу, үҙеңде башҡаларҙан өҫтөн ҡуйыу. Бына мине төрмәнән ҡотҡарыуҙың төп сәбәбе. Мин дөрөҫ әйтәм бит. Дөрөҫ әйтәм бит. Мин күтәреләсәкмен. Улдарымды ла мин һинән тартып аласаҡмын. Мин үс аласаҡмын. Барыһы ла минеңсә буласаҡ. Слышите, соловушка, там вдали песенку о счастье и о любви. Песенка знакомая и мотив простой. Ой, ой, как ты мне нравишься, ой-ой-ой-ой. Хариска баш бирмәйем дип, унан бер тин дә алмагыз. Бөтә көс үземә төште. Төрмәдән һуң эш табуы кыен шул. Шуңа күрә кайда алалар, шунда эшләп йөренем. Мөмкин тиклем эшләп йыйган акчамды һак тотындым. Ашаудан да, кием алудан да үземде нык тыйдым. Бер аттан акча туплап алгач, эшчеләр бригадасы йыйдым да, ремонтлау эшенә тотындым. Максатым, максатым, Харистыкынан да яхшырак шартлар булдырып, балаларымды үземә алырга. Тик эш белән генә онытылырга. Үткәннәрде искә алмаска. Үткәннәрде искә алмаска. Дилбәр Фәритовна, гафу итегез. Дилбәр Фәритовна. Нимә? Объектташыгыз дигәнегез, кешеләр итмәй дип әйткәнегез. Бына яңа егет, Инсаф. Һаумыһыгыҙ. Элек төзелештә эшләдеңме? Мин элек өйрәнермен, Дилбәр Фәритовна. Баян, һин бит беләһең, миңа тәҗрибәле эшчеләр кирәк. Дилбәр Фәритовна, Инсаф тырыш егет, ышанычлы, барыһына ла өйрәнер, үзем өйрәтермен. Дилбәр Фәритовна, Дилбәр Фәритовна өйрәнермен. Ярар. Тик бер шарт белән. Эшне өйрәнеп алгансы, эш хакың башкаларныкына караганда ике тапкырга кәмрәк булачак. Ризамы? Ризамы? Риза. Баян. Ул бул була калһа, барыһына ла һин яуаплы. Аңладыңмы? Миндә тәртип каты. Эшкә һуңлаһаң, эш хакыңдан алып калам. Икенсе тапкыр һуңлаһаң, эштән ҡыуам. Объектты тапшырмайынса ял көндәре булмай. Әгәр ҙә ашығыс китергә кәрәк булһа? Ҡабатлап әйтеп тормаясаҡмын. Аңлашылдымы? Баян, теге кабинеттың иҙәндәрен түшәп бөтөгөҙ. Йүгер. Рәхмәт, Дилбәр Фәритовна. Албасты. Түҙәнең үҙҙәре шулай тип йөрөтәбеҙ. Тик арыу түләгән өсөн түҙәм инде. Башҡалар кеүек алдашмай, уныһына һүҙ юҡ. Ярай, рәхмәт, бай. Туҡта, Инсаф. Тик һин миңә әйт әле. Ниңә һин теге эшеңдән киттең? Берәй һөйләрмен. Күбәләкле гөл баҡсалы ерҙә, бәләкәй генә өйҙә Розия әсәһе менән генә йәшәгән. Улар бик бәхетле булғандар. Әммә берҙән-бер көндө Розияның әсәһе бик ҡаты ауырып киткән. Һәм Рози япа-яңғыҙ ҡалған. Мәрхәмәтле күршеләре уға үҙҙәрендә ҡалырға тәҡдим иткән. Әммә батыр йөрәкле, ҡыйыу ҡыҙ донъя буйлап атаһын эҙләп сығып киткән. Рози юлда осраған һәр бер йән эйәһенә ярҙам итергә теләгән. Аяғын ауырттырған терпене ояһына апарып ҡуйған. Үрмәксе ауына эләккән себенде лә ысҡындырған. Ә иң ҙур ярҙамы бәләкәй генә балыҡҡа тейгән. Ул яр буйында тыпырсынып ятҡан. Рози уны шунда уҡ һыуға ебәргән. Розиның был изгелектәре үҙенә икеләтә әйләнеп ҡайтҡан. Бына ниһайәт ул диңгеҙ ярына барып еткән. Диңгеҙ шундай матур. Диңгеҙ тулҡындарында ҡояш нурҙары уйнай. Рози бер мәл ярһып илап ебәргән. Сөнки ул диңгеҙҙе бер нисек тә йөҙөп сыға алмаған. Ә диңгеҙ, диңгеҙ зәп-зәңгәр. Беҙҙә барыһы ла һәйбәт, тип әйтһәң дә була. Уйындар уйнатабыҙ. Оло балалар төрлө файҙалы эштәр эшләй. Ҡыҙҙар уйынсыҡтар яһай. Күлдәк тә теккәндәре бар. Егеттәр ағастан төрлө кәрәк-яраҡ, аяҡ кейемдәре ремонтлай. Бәләкәстән хеҙмәткә өйрәтәбеҙ. Хатта бәләкәстәренә тиклем уйынсыҡтар тултырырға тип поролон киҫкеләп ултырған була. Тик йөрәкте иң әрнеткәне шул. Бына-бына һауығырға торған балаларҙы әҙәм итеп ебәрергә аҡса етмәй. Тағы ла шуны сер итеп кенә әйтәм. Бында һап-һау балаларҙы ла ҡалдырып китәләр. Эйе, эйе. Ҡалдырыр өсөн мең сәбәп табалар. Уларҙы күреүсе лә, тикшереүсе лә юҡ. Һап-һау егеттәр менән ҡыҙҙар ғүмер буйы ғәрип балалар менән йәшәргә мәжбүр булалар. Шулай йәшәйбеҙ. Йәшәргә тырышабыҙ. Ә былай йылы. Тамаҡ туҡ. Таҙалыҡты һаҡлайбыҙ. Үҙебеҙҙең баҡсабыҙ бар. Тауыҡтар тотабыҙ. Хатта өс кәзәбеҙ ҙә бар. Ул мөхәббәт емеше. Мөхәббәт емеше. Исеме Денис. Беҙ ирем менән уны шул тиклем көттөк. Атаһына оҡшаған. Йөҙө лә аппаҡ, сәстәре лә ҡап-ҡара. Ә күҙҙәре зәп-зәңгәр. Әллә ҡайҙан килде был бәлә. Нисәмә меңгә бер генә осрай торған һирәк сир. Ул тыуырға өс ай ҡалғас, табиптар беҙгә хәүефле хәбәр әйттеләр. Имеш, аяҡтары, ҡулдары тейешенсә ҡыбырҙамай, зәғиф тыуасаҡ тинеләр. Шуға күрә ныҡлап уйлағыҙ, әммә беҙ һеҙгә табырға кәңәш итмәйбеҙ, тинеләр. Улым, Денисым, фәрештәбеҙ беҙҙең. Нисек инде һинһеҙ был донъяла? Беҙ уларға ышанманыҡ. Һуң донъяла мөғжизәгә лә урын бар тип уны табырға булдыҡ. Фәрештәбеҙ беҙгә йәннәт алып килергә тейеш ине. Әммә беҙҙең тормошобоҙ тамуҡҡа әйләнде. Мөғжизә беҙҙе урап үтте. Оҙаҡламай ирем түҙмәне, беҙҙе ҡалдырып сығып китте. Бына инде 4 йыл. Ҡайҙа ғына бармайым, ҡайҙа ғына йөрөмәйем. Әммә һәр ерҙә лә миңә уны ҡарында уҡ алдырырға ине тинеләр. Сөнки бындай балалар донъяға яфа сигер өсөн генә киләләр. Ни өсөн миңә был ҡайғы? Ни өсөн тап миңә? Ни гөнаһтарым өсөн? Онотторға тырышһаң нимә була, ә? Илап бит балаларҙың күңелен йәрәхәтләгәнеңде аңламайһыңмы ни, ә? Әгәр ҙә уларҙы ысынлап та яратаң икән, башҡаса осрашыу эҙләмә. Улар бит, улар бит минең балаларым. Мин уларҙың әсәһе. Харис, мин уларҙы ҡосаҡлайым. Харис! Һуңғы тапҡыр киҫәтәм. Юғал беҙҙең тормошобоҙҙан. Әгәр ҙә тағы ла әлеге кеүек хыялланып, осрашыу эҙләп йөрөһәң, яңы ғына ҡотолоп ҡайтҡан ереңә тағы ла оҙаҡҡараҡ барып эләккәнеңде һиҙмәй ҙә ҡалырһың, аңланыңмы? Кәрәкмәй, уна кәрәкмәй. Аңланыңмы тип мин әйтәм. Дилбәр. Тағы ла әйтәм. Мин һине таларға йыйынмайым. Үҙеңә тейешлеһен килеп ал. Үҙеңә ал. Фуцик. Нимә? Фуцик. Төрмәне. Хыянатсыларҙы шулай тип йөрөтәләр. Я не знаю, почему, но меня тянет, меня так тянет, ох, как меня тянет. И я все время пропадаю ночами, ночами, ночами. Все это было не раз, и, к сожалению, все повторится, все повторится. Я только время поменяю и место, зеленый цвет я не поменяю. А я узнала интересный момент, что и Ван Гог, и Матисс, и Генри курили табак, табак, употребляли абсент, и кое-что, кстати, тоже могли. Курили табак, табак, употребляли абсент, и кое-что, кстати, тоже могли. Минутка. Нык авыр, хатта куркыныс килә был кыш. Иреккә сыкканыма ярты елдан ашык вакыт үтеп китһә дә, мин үземне был тормышка бәйләп тоткан бердәнбер ниятемә, Харистан нисек тә үч алу, балаларымды үземә кайтаруга бер адым да якынлаша алманым. Ә киреһенсә, өметем өзелгәндән өзелә генә барды. Күңел төшенкелегенең сигенән үтеп, шым гына акылдан шаша башлагайным инде. Касан да булһа, Харистан ныгырак баеп, балаларымдың үҙ әсәйҙәре янында яҡшыраҡ буласағын иҫбатлай алырымды күҙ алдына ла килтереү мөмкин түгел ине. Хәҙер минең берҙән-бер йыуанысым ҡалды. Ҡасан ғына әле мин йәшәгән ҡаланың таныш урамдары буйлап, аңҡы-тиңке тоғро эт кеүек уларҙың артынан бер ҙә ҡалмай, уларҙы күҙәтеп йөрөү. Күреп ҡалмаһындар тип, өркә ҡурҡа өйҙәре тирәһендә өйрәнәм. Тыным менән һурып алырҙай булып, уларҙың сыҡҡандарын көтөп алам. Ғәзиз улдарымдың йөҙөн, тауыштарын ишетһәм, күкрәгемде һыҙлатҡан әсенештән аҙға ғына булһа ла ҡотолормон да, бер тултырып тын алырмын һымаҡ. Бына бәхетлеләр өйҙәренә инеп юғала. Ә мин ҡаршы йортта урынлашҡан кафеға инеп ултырам. Бына мин ҡыҙыҡһындырған фатирҙың тәҙрәләре. Хәҙер улар бит ҡулдарын йыуып аш бүлмәһенә инер. Көлөшә-көлөшә бер-береһен бүлдерә-бүлдерә һөйләшеп сәй эсерҙәр. Был ваҡытта ул йорт хужалары бигерәк тә бәхетле күренә. Яҡты ҙур тәҙрәләр артындағы тормош миңә ниндәйҙер гонаһым арҡаһында ҡыуып сығарылған йәннәт кеүек күренә. Харисты нисек яратҡанымды, уны нисек һағынғанымды әле генә бөтә йәнем менән тойҙом. Иремдең еҫен, ҡулдарының наҙын, ирендәренең сәсемә ҡағылыуын тойғом килде. Ниңә улай килеп сыҡты һуң, Харис? Беҙ бит яратышып өйләнешкәйнек. Бәхетле инек түгелме ул? Нимә булды? Һаумыһығыҙ. Һеҙҙең менән һөйләшеп алырға мөмкинме? Һөйләшәйек. Ә һин? Минең бында икәнемде ҡайҙан белдең? Беҙҙең арттан күҙәтеп йөрөгәнегеҙҙе күптән беләм. Нисек башларға ла белмәйем. Барыһы ла ике йыл элек башланды. Әхирәтемдең туған көнөнә ашыға инем. Юлым парк аша үтә. Анда кешеләр күп, балалар велосипедта, самокатта йөрөй, сыр-су килеп йүгерешә-көлешә. Һәм шул сак эскәмйәлә утырган ике малай күрдем. Улар башҡаларҙан айырылып бик күңелһеҙ генә ситтә ултыралар. Эргәләрендә аталары. Ниндәйҙер уйға сумып, башын аҫҡа эйеп ултыра. Нимәлер булған тип уйланым. Туған көн минең өсөн күңелһеҙ үтте. Бөтәһе лә көлөшә, бейей, йырлай, ә мин... Ә мин шул малайҙарҙы уйлап тик ултырҙым. Нишләп улар шул тиклем күңелһеҙ? Ауырыйҙармы, әсәләренә бер-бер хәл булғанмы? Икенсе көн мин тағы ла шул паркка киттем. Малайҙарҙы күрҙем. Аталары менән бергә етәкләшеп китеп баралар ине. Ә кәйефтәре шулай уҡ үҙгәрешһеҙ. Яндарына барып, һорашты, һөйләште килде, тик бана китмәне. Бер аҙна буйы мин уларҙы күҙәтеп йөрөнөм. Һәм бер көн теге малайҙарҙың бәләкәйен илап торған күреп ҡалдым. Атаһы тынысландырырға тырыша, тик ул нығыраҡ ярһый. Шул мәлдә мине ниндәйҙер көс теге малай эргәһенә алып килде. Мин уны ҡосаҡлап алыуым булды, ул шундуҡ илауынан туҡтаны. Һәм бәләкәс кенә ҡулдары менән мине ныҡ итеп ҡосаҡлап алды ла, әсәй тип бышылданы. Ошонан һуң беҙ көн һайын күрештек. Бергәләшеп уйнаныҡ. Бер-беребеҙгә тиҙ өйрәндек. Ә Харисҡа килгәндә инде. Башта мин уны йәлләйем. Ә бер көн уға ғашиҡ булғанымды аңладым. Көн һайын мин үҙемә барма, ярамай, улай дөрөҫ түгел, кит тип ҡабатланым. Ләкин үҙемдең хис-тойғоларымды еңә алманым. Тағы килдем. Һәм хәҙер уларһыҙ тормошомдо күҙ алдына ла килтерәм. Шулай ҙа хәл иттем. Нисек кенә мин балаларҙы, Харисты яратһам да, ата-әсәй алдында оят булһа ла, тыуасаҡ ҡыҙым алдында ғәйепле булып ҡалырмын да аңлаһам да, мин уларҙан китергә ҡарар иттем. Һеҙгә бына шуны әйтергә килдем. Мин һеҙҙең алда ныҡ ғәйепле. Әгәр ғәфү итә алһағыҙ, зинһар, ғәфү итегеҙ. Мин нимә? Мине ышаныр тип уйлайһыңмы? Беркем менән дә курыкмайым. Сөнки һин, һин минең гаиләмде юҡҡа сығарҙың. Барыһына ла һин. Ә беләһеңме, мин һине нимә эшләтә алам? Дилбәр. Дилбәр. Мин бит ысын күңелдән минең балаларымды яратмайым. Хариска ярарга тырышып, уның алдында кыланам. Әйтә бит дөресен. Мин һинең балаларыңды яратмайым дим. Дилбәр, мин уларҙы ысынлап та яратам. Яратмайым. Әйт дөресен. Мин һинең балаларыңды яратмайым дим. Дилбәр, мин уларҙы яратам. Яратмайым. Яратам. Мине сәғәмдән сығарма. Яратмайым. Яратам. Яратмайым. Яратмайым. Яратмайым мин минең балаларымды. Яратмайым мин минең балаларымды. Яратмайым мин минең балаларымды. Мин беләм. Һин яратаһың уларҙы. Улар ҙа һине ярата. Бер көндө Сәлихым тыу артынан йүгереп барғанда асфальтҡа һөрлөгөп барып төштө. Балам өсөн йәнем сығырҙай булып мин уға ынтылдым. Ә һин минән алда йүгереп барып уны күкрәгеңә ҡыҫтың да ҡосаҡлап алдың. Наҙлы һүҙҙәр әйтеп уны йыуаттың. Ул да һине ҡыҫып ҡосаҡланы. Мин шунда аңланым. Һин минең улдарыма ысын әсәй, ә Харисҡа яҡшы ҡатын. Ә мин Китмә. Ташлама уларҙы. Һин уларға кәрәк. Китмә. Ташлама уларҙы. Һин уларға кәрәк. Китмә. Һин уларға кәрәк. Һин нишләп һуңлайһың? Беренсе һәм һуңғы тапҡыр киҫәтәм. Әгәр тағы ла һуңлаһаң, килеп тормаһын да була. Бар эшеңә тотон. Дилбәр Фәритовна, мин бөгөн бөтөнләй эшкә сыҡмайым. Улайһа, һин бөгөндән мин дә эшләмәйем. Дилбәр Фәритовна, миңә ашығыс аҡса кәрәк ине. Эшләгән көндәрең өсөн бирермен. Дилбәр Фәритовна, аҡса миңә түгел. Мин бер ҡасан да бер кемгә лә бурысҡа аҡса бирмәйем. Мин үҙем дә ниндәй генә ҡыйынлыҡтар булмаһын, бер кемдән дә бурысҡа алғаным юҡ. Яман ауыҙыңды! Дилбәр Фәритовна, аңлайһығыҙмы? Әле миңә балалар йортона 6 йәшлек Аделина тигән ҡыҙға аҡса кәрәк. Уға операция эшләргә кәрәк. Аңлайһығыҙмы, юҡмы? Һеҙ аҡса бирергә, һеҙ аҡса бирә алаһығыҙ, аңлайһығыҙмы, юҡмы? Мин һеҙгә бер аҙнанан ҡайтарам уны. Дилбәр Фәритовна, ярай 3 көндән ҡайтарам, Дилбәр Фәритовна. Ғәфү ит, Инсаф. Мин мәрхәмәт ойошмаһынан түгел. Дилбәр Фәритовна, шул тиклем ваҡытлы булды һеҙҙең ярҙамығыҙ. Бер нисә сәғәткә һуңлағанда ла Аделинаны ҡотҡарып булмаҫ ине. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Бындағы балалар бит үҙҙәрендә әллә нисә ауырыу йөрөтә. Бер ауырыу икенсеһен көсәйтә. Ҡайһыныһы ҡасан килеп сығарын бер ҙә алдан әйтеп булмай. Ә Аделина шундай ҡыҙыҡай, белһәгеҙ икән. Иртәнсәк йылмайып килеп уяна ла, үҙе лә кейенеп өлгөрмәй, башҡаларға ярҙам итә башлай. Шул тиклем алсаҡ, шул тиклем изгәлек, уны беҙгә бер йәшендә ҡалдырҙылар. Беҙҙә барлығы 250 бала. Уларҙың ауырыуҙары төрлө. Ә бына бында бөтөнләй тора алмағандар, йөрөй алмағандар отделение. Улары беҙҙә 36 бала. Ана күрәһегеҙме? Гөлиә. Гөлиә, һаумы? Хәлдәрең нисек? Һәйбәтме? Китап уҡыйһыңмы? Гөлиә беҙҙең бик аҡыллы ҡыҙыҡай. Эйеме? Гөлиәнең аяҡтары йөрөмәй. Ә башы шәп эшләй. Китаптар уҡырға ярата. Хатта шиғырҙар ҙа яҙа. Тик шиғырҙары моңһоу. Уны беҙгә 10 йәшендә алып килделәр. Өйөм ныҡһағына. Данил, беҙҙең көләкәс. Данил, һаумы? Хәлдәр нисек? Һәйбәтме? Һәйбәт, һәйбәт. Данил коляскаға ултыра алмай. Ә эргәһенә яҡын килә башлаһам, ҡыуанысынан нишләргә белмәй, урынында һикергеләй башлай. Лида. Здравствуй, Лидочка. Ну, как у тебя дела? Хорошо? Хорошо. Все будет хорошо. Үкенескә ҡаршы, Лиданың ауырыуы төҙәтерлек түгел шул. Бәләкәй сағында һөйләшә ине. Хәҙер бер ни ҙә өндәшмәй. Шымды ла ҡуйҙы. Бер нөктәгә ҡарап тик ята. Ә был беҙҙең Денисыбыҙ. Ул иң ныҡ ауырыуы етмәһә тома һуҡыр. Ә күҙҙәре төпһөҙ диңгеҙ менәй. Шундай зәңгәр, шундай саф. Эйе. Бындай балаларҙы ҡарар өсөн һәр береһенә берәр кеше кәрәк тә бит. Тик ҡайҙан ала? Нисек кенә теләгәндә лә өлгөрөп булмай. Уларҙы ҡарар өсөн оло йөрәк, ныҡлы ихтыяр көсө кәрәк шул. Беҙгә бит ярҙамсы ҡулдар кәрәк. Ҡулдарҙың наҙы, йылыһы кәрәк. Әлбиттә. Әлбиттә, мин барыһын да аңлайым. Һәр кемдең үҙенең тормошо, үҙенең мәшәҡәттәре тигәндәй. Тик шулай ҙа ярҙам итергә теләһәгеҙ, рәхим итегеҙ. Беҙҙең ишектәребеҙ ҙә, күңелдәребеҙ ҙә һеҙҙең өсөн һәр саҡ асыҡ. Мине иң ғәжәпләндергәне шул булды. Инсафтың ошонда килеп ауырыу, зәғиф балаларға ярҙам итеп йөрөүе. Ул бит өндәшмәҫ. Ҡайһы саҡта ҡырыҫ та күренә. Мин шул тиклем күп зәғиф баланы бер юлы күреүҙән шаңҡып ҡалдым башта. Үҙемдең ошонан тиҙерәк сығып ҡасыу теләгенән улар алдында оят ине. Ә бына Денистың күҙҙәре. Денистың күҙҙәре. Мин ул ваҡытта адвокат булып эшләй инем. Шәп урын. Алда яңы перспективалар. Адвокат булараҡ та исемем таныла башлаған. Бер көнө миңә шылтыратыу булды. Бер егет йорт алдында эскән килеш бәләкәй ҡалаҡайҙы машинаһы менән бәрҙереп киткән. Нисек тә булһа уны ҡотҡарырға ине. Сөнки уның атаһы ҙур түрә. Мин башта икеләндем. Сөнки ул егетте яҡлап булмаҫ ине. Әммә ул түрә улым һәм үҙ исемен яҡлап алып ҡалыр өсөн миңә бик күп аҡса тәҡдим иттеләр. Мин ризалаштым. Эшкә тотондом. Адвокат уңышы тигәндәй, мин был ҡыҙҙы ғәриптәр йортонан алынғанын белеп ҡалдым. Тимәк, ул психик яҡтан түгел булмауы ихтимал. Һәм нимә эшләй? Психик яҡтан түгел булмаған ҡыҙ. Эйе. Үҙе машина аҫтына ташлана ла инде. Судья, прокурор, следователь менән кәңәшләшкәс, был ғәрип баланы ғәйепле итеп, эште үҙ файҙаға сығарҙыҡ. Тора-бара мин был эште бөтөнләй оноттом. Ярты йылдан Катяның әсәһенә сораттым. Катя үлде тине. Тауышы шундай тыныс. Ә күҙҙәре. Ошо осрашыуҙан һуң минең менән ниҙер булды. Бер туҡтауһыҙ эсә башланым. Ә бер ваҡыт ғәриптәр балалар йорто алдында тороуымды аңлап, айнып киттем. Адвокат эшен ташланым. Ә бында йыш килә башланым. Тегенеһен быныһын эшләшәм. Балаларға ярҙам итәм. Кем атлай алмай, урамға сығарышам. Рәхмәт. Рәхмәт. Мин аҡсаны киренә ҡайтарып. Ул әйләнде лә китеп барҙы. Ә мин бер нисә көндән тағы ла бында килдем. Бер үҙем. Һәм нишләптер шундуҡ Денис янына үттем. Эй, бәләкәс. Нимә әйтергә белмәй туҡтап ҡалдым. Хәлһеҙ ҡулдарына ҡағылдым. Денис ҡымшанманы ла. Мин уны һаҡ ҡына күтәреп, күкрәгемә ҡыҫтым. Сабый сепрәк ҡурсаҡ кеүек әлемһеҙ аяҡ-ҡулдарын һәлберәтеп тик торҙо. Мин уның башын яурыныма һалып арҡаһынан һыпырҙым. Шул саҡ әле генә йәнһеҙ булып күренгән Ғәҙәти генә һөйөнөү түгел ине ул. Май кеүек ягылды. Әйтерһең дә һеңеп юғалырға теләне. Шунда миндә ниндәйҙер сәйер тойғо яралды. Бәләкәй саҡта әсәйем ауыртҡан еремә тегәнәк япрағы бешереп һала торғайны. Шул саҡта шул хәтле рәхәт, йылы булып китә торғайны. Һәм миндә бығаса кисерелмәгән ниндәйҙер тойғо барлыҡҡа килде. Шунан күкрәгемдән эҫе тулҡын булып тамағыма күтәрелде лә үҙенән үҙе моң булып тышҡа ағылды. Ай нуры төштө төнгө юлға, һирпелде көмөш тирә-яҡҡа. Әле генә ҡараңғы донъя шундуҡ әйләнде тылсымлыға. Йоҡла, йоҡла, бәбәйем, хыял донъяһына ос. Унда болот араһында ҡанат йәйгән сәмре ҡош. Сәмре ҡошҡа атланып, бар донъяны гиҙерһең. Йондоҙҙарҙы күрерһең дә миңә барыһын һөйләрһең. Донъяның айлы була тылсымы, көн мәшәҡәтен оноттора. Йоҡла, йоҡла, минең матурым, әкиәт иле һинең алда. Йоҡла, йоҡла, бәбәйем, хыял донъяһына ос. Унда болот араһында ҡанат йәйгән сәмре ҡош. Сәмре ҡошҡа атланып, бар донъяны гиҙерһең. Йондоҙҙарҙы күрерһең дә миңә барыһын һөйләрһең. Мин һиңә килермен. Һин мине көт. Мин һиңә көн дә килермен. Һин мине көт. Һин мине көт. Ҡайтыр ваҡыт еткәс, Денисты урынына алып барып һалайым тигәйнем. Денис, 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 Денис. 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 Шуннан һуң мин Денис янына еш килә башланым. Ял һаен диярлек. Үтә эсе көндәремдә эштән һуң да килеп етә инем. Үҙ тормошомдо үҙгәртергә, ҡайғыларымдан сығырға сара булмағанлыҡтан да килә инем шикелле. Ә бында бит, ә бында бит сараһыҙлыҡ тағы ла тәрәнерәк, тағы ла өмөтһөҙөрәк. Эй, Хоҙайым, нимәгә киләм һуң мин бында? Нимә бирә алам мин был балаларға? Сатанға аяҡ үҫтерәмме? Һуҡырға күҙ бирәмме? Йөрәге сирленең йөрәген алмаштыраммы? Нимә килә минең ҡулымдан? Көн һайын арымай талмай ҡулымда йөрөтәм. Наҙлы һүҙҙәр әйтеп арҡаларынан яратам. Уйындар уйнатып, уларҙың күңелдәрен күтәрәм. Бары шул ғына. Бары шул ғына. Саҡырҙығыҙмы, Дилбәр Фәрит? Раковина аҫтындағы кафелде аҡтарып, яңынан тигеҙләп йәбештереп сыҡ. Нимәгә? Ҡояш йәбештергән. Ярты сантиметрға ғына ҡыйшайып китте. Күренмәй бит. Күренәме, юҡмы, уныһы мине ҡыҙыҡһындырмай. Беҙ тапшырған объекттарҙа бер ниндәй ҙә етешһеҙлектәр булырға тейеш түгел. Үҙеңдең аҡсаңа шундай уҡ кафелдәрҙе һатып алаһың да тигеҙләп йәбештерәһең. Объектты 3 көндән тапшырырға. Күренмәй бит. Ярар. Эшләрбеҙ. Ажда. Мин ҡасан өлгөрөргә тейеш? Бөтә стенаны аҡтарып яңынан йәбештерергә. Раковинаның иң аҫтында эйелеп ҡараһам ғына күренә. Шулай бит. Улай тимә, бай. Ул дөрөҫ әйтә, яңынан эшләргә кәрәк. Мин аңламайым, Инсаф. Мин хаҡлы бит. Ярты ғына сантиметр. Бай, аңлайһыңмы? Матурлап эшләһә, заказдар ҙа күберәк була. Хәйер, улай был бисә. Төрмәнән сыҡҡан шайтан. Башы бармы, юҡмы? Минең өләсәйем әйтмешли. Һаумы тигәне юҡ, һау булығыҙ тигәне юҡ. Минең өләсәйем әйтмешли. Күрешә белмәгән әҙәмдең күңеле ҡара. Улай тимә, һин уны бөтөнләй белмәйһең. Һин миңә уны яҡлаша, Инсаф. Ғашиҡ булдыңмы әле? Телеңә һалышма. Әйҙә киттек. Мин һиңә ярҙам итәм. Ярай, Инсаф. Һаумы, Дилбәр. Эй, Дилбәр, мин иртәрәк килергә булдым. Ашығыс хәлдәр килеп сыҡты. Таныш бул, был минең адвокат Райан Абрамович. Хәйерле көн, Дилбәр Фәритовна. Уҡырға мөмкиндер. Хәйерле көн. Айырылышыу? Уйын сабы? Әйе. Һеҙгә ҡул ҡуйырға кәрәк. Һеҙгә тейеш өлөшөгөҙ балаларға яҙыласаҡ. Шуның буйынса документтар. Бына ҡул ҡуйығыҙ. Булды, рәхмәт. Дилбәр Фәритовна, беҙҙең тағы бик мөһим һәм тиҙ генә хәл ителергә тейеш бер мәсьәлә бар. Тәү сиратта ул һеҙҙең улдарығыҙ менән бәйле. Тағы ниндәй мәсьәлә? Харис Закиевич балаларын сит илдә уҡытырға тели. Эйе, был беҙҙең хыял ине. Мин быға ҡаршы түгел. Бик һәйбәт. Тик быны бында тормошҡа ашырыуҙа бер тотҡарлыҡ бар. Хәҙерге заманда сит илдә йәшәү беҙҙең ил кешеләре өсөн ауырлашты. Ололарҙы ғына түгел, хатта балаларҙың да биографияһын ныҡлап тикшерәләр. Дилбәр Фәритовна, һеҙҙең ошоға тиклем тормошоғоҙ, әлбиттә, сит илгә сығарыу ғына түгел, уҡытыу өсөн дә ҡамасау булып тора. Һеҙҙең хеҙмәт биографияғыҙ ҙа маҡтанырлыҡ түгел. Рәсми рәүештә һеҙ эшһеҙ һаналаһығыҙ. Торлаҡ мәсьәләһе лә хәл ителмәгән. Ә бит төрмәнән сыҡҡанығыҙға байтаҡ ваҡыт үтте. Шуға беҙ Харис Закиевич менән оҙаҡ уйлаштыҡ та, Иҙрис менән Салих улдарығыҙ өсөн иң яҡшы юл таптыҡ. Әгәр ҙә һеҙ әсәлек хоҡуғынан формаль рәүештә баш тартһағыҙ, был бик күп мәсьәләләрҙе хәл итер инде. Миңә балаларымдан баш тартырға? Нисек инде, Харис? Дилбәр Харис! Райан Абрамович бөтәһен дә аңлатыр хәҙер. Дилбәр Фәритовна, ҡабатлап әйтәм, был формаль рәүештә. Улдарығыҙ өсөн. Әйе. Улдарығыҙ өсөн формаль рәүештә генә. Туҡтағыҙ әле. Мин бер нәмә лә аңламайым. Ә нимәне аңламайһың? Туҡтағыҙ әле. Ул бит формаль рәүештә генә. Минең дә адвокатым бар. Ниндәй адвокат? Инсаф! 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 Мин белмәйем, ниндәй адвокат. Инсаф! Нимә? Дилбәр Фәритовна. Бына минең адвокат. Һаумыһығыҙ? Ошо адвокат. Эйе. Мин элек адвокат булып эшләнем. Инсаф, улар минең балаларымдан баш тартырға тәҡдим итәләр. Баш тартырға? Эйе. Дилбәр Фәритовна, әйҙәгеҙ, мин үҙем барыһын да ипләп һөйләп бирәм. Бөгөнгө көндә судимость булған, рәсми рәүештә эшһеҙ һәм торлаҡһыҙ. Дилбәр Фәритовна үҙенең балаларына сит илдә яҡшы тормош шарттарын булдырырға теләй икән, бының бынан бер генә юлы. Ул әсәлек хоҡуҡтарынан баш тартыр. Инсаф, һин нимә әйтер? Ризалыҡ бирмәҫкә. Мин ҡабатлап әйтәм, был формаль рәүештә балалар хаҡына, уларға унда яҡшы белем, тормош шарттары булдырыу, льготалар, барыһы ла шунан тора. Дилбәр Фәритовна, әгәр ҙә һеҙ балаларығыҙҙан баш тартһағыҙ, үгәй әсәйҙәре уларҙы уллыҡҡа ала. Һәм һеҙ уларҙы башҡа күрә алмаясаҡһығыҙ. Мин кәңәш итмәҫ инем. Дилбәр Фәритовна, был бит формаль рәүештә. Мин балаларымдан баш тартмайым. Дилбәр Фәритовна, ҡабатлап әйтәм, был формаль рәүештә. Әлеге ваҡытта минең яңы эшем буйынса сит илдә йәшәү мөмкинселеге тыуҙы. Малайҙарға һәйбәт кенә мәктәп ҡараштырып ҡуйҙым. Ул беҙҙең Сәлих бит быйыл беренсе класҡа бара, үҙең белә. Был бит беҙҙең иң тәүҙә минең хыялымды тормошҡа ашырыр өсөн эшләнә. Шулай бит. Мин риза түгел. Дилбәр. Советтар Союзы геройы ролен уйнама зинһар. Һинең балаларға бирерлек нимәң бар? Ярай, баш тартма. Утырайыҡ бында һинең байығаныңды көтөп. Улар бит һине күптән онотто, Дилбәр. Рәсимәне әсәй тип йөрөтә. Ҡулдарың бәхетле. Менә уларҙы тағы бәхетле итергә уйлайһың, ә? Дилбәр, бына дөрөҫөн генә әйт әле. Һиңә уларҙан нимә кәрәк, ә? Әйт әле. Улар минең менән булырға тейеш. Мин уларҙы яратам. Улар Яратмайым. Яратмайым. Мин уларҙы һәр бер ҡасан да яратмайым. Һин бит уларҙы табырға ла теләмәнең, ә? Һуңынан ҡарарға, башҡалар ҡарашты. Балалар минән үҫешергә ҡамасаулай. Улар минең бөтә ваҡытымды ала тип күпме зарлана торғайның, ә? Һин төрмәлә ултырҙың, иректә йөрөнөң, балалар һине нисек күрмәгән, шулай күрмәнең, ә? Улар бит һиңә минән үс алыр өсөн генә кәрәк, ә? Дилбәр, берәй ҡасан һин башҡалар тураһында уйлайһыңмы, һин юҡмы? Һин гел үҙең тураһында ғына уйлайһың. Һин гел үҙең тураһында. Һин хаҡлы түгел. Өндәшмәй генә тор, йәме? Әлеге ваҡытта Дилбәр Фаритовна балалар йортона ярҙам итә. Һуңғы тапҡыр киҙәтәм. Яп ауыҙыңды, йәме? Һеҙ уны бөтөнләй белмәйһегеҙ. Ах, нимә? Мин уны белеп тә өлгөрҙөм, белеп. Мин риза. Дилбәр Фаритовна. Дилбәр Фаритовна, һеҙҙең балаларығыҙҙы бер кем дә тартып алмай. Бик аҡыллы ҡарар. Харис Закиевич. Харис Закиевич. Нишләнең һин, ә? Мин бит уларға башҡаса бер нисек тә ярҙам итә алмайым. Исмаһам ошолайтып изгелегем тейер. Дилбәр Фаритовна, аңлайһыңмы? Әле һуң түгел. Бөтә нәмәне киренән ҡайтарырға була. Мин бит уларға бәхетһеҙ генә инем. Бәлки, балалар йортона барып, балаларға яңы йылға бүләк таратайыҡ, ә? Бүләктәрҙе мин һинең аша биреп ебәрермен, Инсаф. Ә мин унда башҡаса бер ҡасан да бармаясаҡмын. Нишләп? Сөнки мәхшәргә әйләнә. Денис өсөн дә, минең өсөн дә, тәрбиәселәр өсөн дә. Уны барып яратыуҙан ни файҙа? Мин бит уға ғазап ҡына килтерәм. Мин бөтәһенә лә ғазап ҡына килтерәм. Улай тимә, Дилбәр Фәрит. Рәхмәт һиңә. Барыһы өсөн дә рәхмәт. Денис өсөн дә, бөгөнгөһө өсөн дә. Һин бик һәйбәт кеше. Ә хәҙергә ҡалдыр мине. Ҡалдыр. Минең уларға кәрәгем юҡ. Уларға минең кәрәгем юҡ. Мин артыҡ уларҙың тормошонда. Улар бер нәмәгә лә мохтаж түгел. Атайҙары менән яңы әсәйҙәре улар өсөн барыһын да эшләй. Минең бер кемгә лә кәрәгем юҡ. Арыным. Хәлем бөттө минең. Инде был донъяға бирерлек бер нәмәм дә ҡалманы. Минең бер кемгә лә кәрәгем юҡ. Ҡасырға. Ҡасырға. Ҡасырға кәрәк был ҡаланан. Ҡасырға. Ҡасырға. Ҡасырға кәрәк был ҡаланан. Ҡасырға. Сәстәремде тузатыр. Мин ҡыҙыл күлдәктә. Ҡалала шау-шыу, ниндәйҙер байрам бар. Мин шул тиклем машинанан сығып, кешеләргә ҡушылып байрам итәм килә. Тик ниңәлер сыға алмайым. Бына шау-шыулы ҡала тына, мин ҡап-ҡараңғы йомаға килеп сығам. Һин бит миңә тағы киләм тигәйнең. Һин бит мине алдамаҫһың. Был кем? Һин кем? Аяҡтарым бар, атлай алмайым. Ҡулдарым бар, яратҡан кешемде ҡосаҡлап булмай. Күҙҙәрем бар, донъяны күрмәйем. Денис, һин? Нисек һау-сәләмәт кешеләр үҙ-үҙҙәренә ҡул һалырға баҙнат итәләр? Ебәр мине. Мин үҙ-үҙемдән арыным. Был тормоштан арыным. Был тормош тик ялғанлыҡтан һәм хыянаттан ғына тора. Улай түгел. Тормоштоң тик хыянаттан ғына тормағанын һин үҙең дә яҡшы беләһең бит. Минең иң яратҡан кешеләрем миңә хыянат иттеләр. Мин ғазаптарым өсөн үс тә ала алмайым. Үс ул бәхетһеҙҙәр ғәҙеллеге. Үс ул көсһөҙҙәр тәҡдире. Ә һин бит көслөһөң. Ғүмер буйы шул көсөңә таяндың. Тормош һине умыртҡаңды шаҡара, бәреп йыға. Ә һин бөгөлмәйһең. Миңә был донъяла ҡалыуҙың бер мәғәнәһе лә юҡ. Тормош та үҙгәрмәйәсәк. Мин үҙем дә бер ҡасан да үҙгәрмәйәсәкмен. Юҡ, һин үҙгәргәнһең. Элекке Дилбәр беҙҙең кеүектәргә иғтибар итә алыр инеме? Мин бит һиңә ғазап ҡына килтерәм. Килһәм терелтәм, китһәм үлтерәм. Улай түгел. Һинең килеүең менән барыһы ла үҙгәрҙе. Минең донъямда яҡтылыҡ та, төҫтәр ҙә юҡ. Ул бары тик тауыштарҙан һәм һиҙеүҙән генә торҙо. Һәм шунда ниндәйҙер бер мәлдә яғымлы тауыш ишетелде. Һинең тауышың. Бына ошо тауыш минең эргәмдә туҡтап ҡалды. Көн оҙоно минең тирәмдән кемдәр генә үтмәй. Тәрбиәселәр, бала ҡараусылар, тик оҙаҡҡа туҡтамағандарын мин яҡшы беләм. Тимәк, хәҙер һин дә китәсәкһең. Тик һин һаман тораһың. Минең өсөн был ваҡиғаның ниндәй мөғжизә булғанын аңлайһыңмы? Бына һин миңә ҡағылаһың. Ҡулың бер кемдекенә лә оҡшамаған. Мине йыуындырған, ашатҡан, кейемемде алыштырған тилбер, әммә һәр ваҡыт ашыҡҡан ҡулдар кеүек түгел. Ҡытыршыраҡ, ҡатыраҡ, әммә шундай йылы, рәхәт. Бармаҡтарың саҡ ҡына ҡалтырай. Сөнки бер яҡтан һин мине йәлләйһең, икенсе яҡтан зәғиф тәнемдән ҡурҡаһың. Тик был ҡулдар бер аҙҙан тыныслана, уларҙан наҙ ағыла башлай. Дөм ҡараңғылыҡтың бөткөһөҙ ғазабында ятҡан кешегә был йәннәт һулышы булып тойола. Сөнки мин үҙемдең кемгәлер кәрәк икәнемде һиҙҙем. Кешегә бит донъяла йәшәр өсөн үҙенең кәрәклеген аңлауҙан да мөһимерәк нәмә юҡ. Һинең менән айырылышҡан саҡта өҙгөләнеүем ҡайғынан түгел. Мине тыңлаған, мине ысын йөрәктән яратҡан кеше барлығын белгәнгә күрә шулай ҡысҡырам. Шундай ҡисса бар. Бер ваҡыт Хоҙай кешеләрҙә бөтөнләй мәрхәмәт белән миһербан тойғоһон онота башлағандарын күреп ҡала. Фәрештәләрен йыя һәм уларға көс етмәҫлек ауыр һәм ҡатмарлы бурыс бар тип әйтә икән. Нисек тә әҙәмдәрҙә мәрхәмәт менән миһербан тойғоһон аяттырмаҫҡа ине. Бының өсөн фанилыҡҡа барып, зәғиф бала тәнендә тулып, ғазаплы яҙмыш менән йәшәргә кәрәк. Ошоға үҙе теләп дусар булырҙар, табылырмы арағыҙҙа тигән һорауға аҡ нурҙан туҡылған фәрештәләр берәм-берәм гонаһһыҙ сабыйҙар рәүешенә инә имеш. Шунан башлап был донъяла үҙенсәлекле балалар тыуа. Был ҡиссаға ышанырға ла, ышанмаҫҡа ла була. Дөрөҫөн беҙ бер ҡасан да белә алмаясаҡбыҙ. Мин Нәзифә Аласова, Денис ролен башҡарыусы актриса. Һәм минең үҙенсәлекле балалар менән яҡындан танышыуым сәнғәт институтында уҡығанда булды. Мине һәм минең менән уҡыған ике ҡыҙҙы балалар һаулыҡ нығытыу үҙәгенә сығыш яһарға ебәрҙеләр. Костюмдарыбыҙҙы кейеп әҙерләнеп бөткәс, беҙҙе байрам бүлмәһенә саҡырҙылар. Барып инеү менән беҙ өсөбөҙ ҙә ҡатҡан килеш туҡтап ҡалдыҡ. Был ябай ғына һаулыҡ нығытыу үҙәге булып сыҡманы. Бүлмә үҙенсәлекле балалар менән тулы ине. Улар беҙҙе уратып алдылар, уйнарға, тартҡыларға керештеләр. Һәм мин уларҙан ҡурҡтым, һөйләндем, йәлләнем. Байрам бөтөү менән тиҙерәк сығып ҡасырға, оноторға, бында башҡа килмәҫкә тигән теләк ине. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, минең кеүек уйлаған кешеләр күп. Ә бына даими рәүештә үҙенсәлекле балаларға ысын күңелдән ярҙам иткән кешеләргә мин һәйкәл ҡуйыр инем. Бәлки берәй ҡасан шундай кешеләр беҙҙең йәмғиәттә күберәк булыр. Һин үҙеңдең һөйләгәндәреңә үҙең ышанаһыңмы? Ышанғым килә. Ышанғым. Ышанғым. Һеҙ ҙә ышанығыҙ. Һеҙ ҙә ышанығыҙ. Хәйерле кис, ҡәҙерле тамашасыларыбыҙ, эфирҙа яңылыҡтар. Сығарылышты беҙ һөйөнөслө хәбәрҙән башлайбыҙ. Беҙҙең яҡташыбыҙ эшҡыуар Дилбәр Зарипова «Йыл персонаһы Бөтә Рәсәй» конкурсында «Йыл мәрхәмәте» номинацияһында еңеүсе тип табылды. Бәйгегә илебеҙҙең 20-нән ашыу төбәгенән ҡатнашыусылар йыйылғайны. Ә был номинацияға 34 кеше дәғүә итте. Абруйлы жюри Дилбәр Фәрит ҡыҙының ғәрип балаларға ярҙам итеүсе «Йәннәт һулышы» мәрхәмәтлек ойошмаһының әүҙем эшен юғары баһаланы һәм еңеүсе итеп һайланы. Беҙ тура эфирҙа. Мин уларға тәүге тапҡыр килгән көндө йылмайыу һәләтен юғалтҡан иң бәхетһеҙ кешеләрҙең береһе инем. Тәүҙә мин уларҙы йылмайырға, йылытырға өйрәтергә теләгәйнем. Ахыр сиктә улар үҙҙәре мине йылытты һәм йылмайырға өйрәтте. Ә бит улар был донъяға яҡшылыҡты, наҙҙы, һөйөүҙе ишәйтергә, булмышыбыҙҙа йәшерелгән хазиналарҙы асырға килгән. Ә беҙ һаман уларҙы күҙ алдыбыҙҙан алыҫҡа, бейек стеналар, ҡалын ҡоймалар артына йәшереп, күрмәҫкә тырышабыҙ. Ә бит тап улар беҙгә йәннәт һулышын бирә ала.